Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, alhamdulillah, Allah pake onora beggúnore aram raikké buli acá gorí. Alhamdulillah, Allah pake more aram raikké. Ekkán hóbor roilé hás gorí Daily Sabaat. Hás gorí e hóbor gán óilde mozlum Rohingyar issur mutallek. United Nations Human Rights Chief Zeid Ra'ad Al Hussein e de Indonesiar President Joko Widodo torfóttun Indonesiar rajdán Jakartar modde United Nations Chief Zeid Al Hussein loi ziín niki mozlum Rohingya ókkol hon kemot ocánti duk fadde hítarar mutallek mocuwara gorá giyé de yíano zana za. Ziín niki United Nations Human Rights Chief loi mongolbare Indonesiar President Joko Widodo loi na uggwá Rohingya Muslim minority issur mutallek mocuwara gorá giyé de yíano zana za. Ar mocuwara híbar modde Indonesiar President bade United Nations Chief Zeid Al Hussein torfóttun ar Rohingya mozlum koumore Indonesiar officialor torfóttun ekkán hotá hoó giyé, hás gorí mozlum Rohingyare modot dedde híyanor mutallek. Ar Indonesiar President loi yar United Nations Chief loi na aziya Indonesiar officialor torfóttun hotá hoó de hondilla hoilé dorza baniyo na uggwá meeting modde hotá hoó giyé de yíano zana za. Ziín niki uggwá dorza bandi meeting gorá giyé. Híbar modde Indonesiar Human Rights Minister Yusuf Nalole Zeid torfóttun ekkán biccác gorí hotá hoó zar Rohingyar mablare, Rohingyar mabla ziyán óiye Bormar de Bangladesh, yar bade Bormar uore ziyán ehón mabla, Rohingyar mabla soler híyanore joldittú joldi ar Rohingyar mabla híyanore hól goríballa buli na hotá hoiyé de yíano zana za. Indonesiar Human Rights Minister Yusuf Nalole torfóttun arekkán hotá hoó zar. Indonesia hoó de yían ekkán endilla dec, ziín niki Bormar fouji loi zut goré de, zut gorá za de, endilla kúla hála gorí talukot gorá za, ar Bormare híyanor modde welcome goré de endilla ekkán dec buli hoiyé na Indonesiar torfóttun hotá hoó giyé de yíano zana. Indonesia yó Bormar hókumotore, Bormar fouji ókkolore endilla Bormar loi talukore yó háti táke de endilla izzot goré de ekkán dec. Yíanor modde yó Indonesia yó cámil asé. Ar Indonesiar President Joko Widodo loi na yar Human Rights Chief Zeid Al Hussein loi mocuwara goijjé de héçe hás gorí Rohingyar dol ehón Bangladecor zobin Cox's Bazar area modde refugee campor issur mutallek mocuwara gorá giyé. Indonesiar President Joko Widodo last goto giyé de mac íbar modde Bangladecor zobin Cox's Bazar area modde 10.1 ton endilla Indonesiar torfóttun mozlum Rohingya ókkol ziín niki Bangladecor zobin accíl hítarare dan gorá giyé. Modot goijjé de héçe Septemberor modde yó Rohingya ókkolore 30 ton foijjonto Rohingyar hána, háiddo, dabai, ocud, kombol, hár ekkán sis diya giyé Indonesiar hókumotor torfóttun. Ar Indonesiar President yó mozlum Rohingya ókkolor hálotore sail. Indonesiar hókumotor torfóttun insaniyotor modot mozlum Rohingya ókkolore beca beci gorí diya giyé, ar hítarare fottíkkán zedún sis lage hédún foijjonto diya giyé de híyanor uore zana zar. Ar tarare zendilla gorí diya fore héndilla resettlement gorí diye de híyano zana zar. Ar United Nations Chief Zeid Al Husseinor torfóttun ekkán report modde acá gorí hotá hoó giyé, Indonesiar hókumotore furafuri uanoré acá gorér duniyar bútottun Indonesia hoó de yían ekkán dhoóñr musolmanor majority country, ziyán niki ekkán democracy cánti bábe solede dec. Ar Indonesiar hókumote yó mozlum Rohingyare modot goré de híyanor uore United Nations Chief Zeid Al Husseinor torfóttun beca beci mubarek cúkuriya gorér. South Asian Foreign Minister torfóttun ekkán noiya gorí abas diya giyé, ziín niki mongolbare Rohingyar mabla ziyán ehón thaimor bútore soler, Bormar bútore ehón Rohingya ekkán mabla soler, híyanor mutallek South Asianor minister torfóttun mongolbare abas diye de yíano zana zar Rohingyar mablare hól goríballa. South Asian Nationalor torfóttun 10cán minister, 10cán member association, South Asianor Nationalor torfóttun abas dile héçe mozbutor sáte joldittú joldi Rohingya mozlum koumore nizor hók loi, nizor right loi wafes diballa buli na Bangladecor hókumot loi, Bormar hókumot loi na Novemberor macor modde agreement goijjil de héçe ekkán abas dil. Rohingyar hók mutafek Rohingyar mabla loi, Rohingya zendilla sar héndilla loi diballa uggwá agreement goijjil de híyanor mutallek uggwá abas, ziín niki Asianor bútottun Rohingyarlla loi zaiballa uggwá agreement goijjil de héçe. Ar Rohingya ókkololla ehón beca beci hána, háiddo beca beci zoruri. Ar Rohingyar mabla yíanore hon torika loi hól goríbar, hon torika loi gorá foribó. Ar Rohingyar mabla yían beci cíñoror, beci barabari mabla. Ar Rohingyar mabla yíanore joldittú joldi oinno ekkán mabla loi fix no fán. Ar Rohingyar mabla yíanore joldittú joldi hól goríballa Singapurer Foreign Minister Vivian Balakrishnan torfóttun hotá hoó zadde hondilla hoilé Rohingyar mabla yíanore ar oinno ekkán mabla loi fix no óiballa ar mabla yíanore toratori hól goríballa ar Rohingyar mabalaré hon torikalla hól gorá foribó. Rohingyar mabala yían ehón bicí zamilar bútore ógiyoi goi, mabala yíanor hól goríballa buliyó abas diyé de yíano zana giyé Singapuror Prime Minister torfóttun. Asianor torfóttun, zeén niki Asiar torfóttun kúli ekkán commit gorá gil, zeén niki Bormar hókumotor de insaniyotor modot dibálla ar Rohingyar mabala yíanoré naingaré ar kanun mota politic loi, politic motafek hól goríballa buli ar abas diyé giyé. Ar Bormar hókumotor yó Rohingya mozlum koum ziín asé Borma decor bútore ar yó modot gorá foribó, ar Rohingyar mabala yíanoré naingaré hon torikalla hól gorá foribó, en hoina híbar torfóttun ekkán response gorá giyé de yíano zana zar. Kúrore foijjonto Rohingya musolmanor gura gura fuain ókkol, endilla maiyafuain ókkol, August macor 25 tarik 2017 modde Bormar fouji ókkole ekjon goijjé de Bormar fouji ókkole zulum háiyona nizor foranoré basaibálla Bangladecot giyé de héçe hár sola kúrore foijjonto Rohingya musolman ókkol gura bura fottí zon accíl. Ar ziyánoré United Nation or torfóttun, de endilla US ottún hás kisimor dhoóñr dhoóñr leader ókkol dec ókkolottún ekkán hotá hoó gil de Rohingya mozlum koum ókkolore duniyar modde beca beci zulum ókkol gorí félaiye. Ar endilla beca beci dhoror hotá yían 2012 modde yó uggwá maramari solil de héçe házar foijjonto beca beci dazen foijjonto manúic ókkol mari félaiye, zeén niki Bormar hókumote. Yían beca beci dhoror hotá. Ar Rohingya ókkol ehón duniyar bútottun beca zulum háiya koum, ar ziyánoré niki ethnic cleansing hoó duniyar mottún.